zaczynamy. Pamiętajcie, moi drodzy, że możecie dalej wykupywać pay-per-view z tego względu, że tylko ta walka będzie na darmowym paśnie facebookowym bądź YouTube'owym. Widzimy, duża grupa kibiców z Tychów przyjechała za Sebastianem. Ładnie miesza pozycję Adrian Kucypera. Mocna wymiana low kicków na samym początku. To, co powiedziałeś, wywiera presję sobie Sebastian po to, żeby skrócić dystans i podejrzewam, że zaraz będzie chciał przenieść walkę na dół. Ale widać, że Adrian Kucypera w tych defensywnych zapasach nie gapa. Troszkę nam się tu pokręcili. Dużo energii będzie kosztowało to obydwu zawodników. Teraz Adrian szuka sprowadzenia. Ta walka przy siatce i ładne wyniesienie. Zobaczymy, czy uda się przykontrolować. Ale już to, o czym mówiliśmy. Gilotyna? Nie, odpuścił. Ładne kolano, mocna presja ze strony Sebastiana Chrobota. Zaczęli bardzo mocno. Ciekaw jestem, jak z uwagi na ten mocny początek będą wyglądali kondycyjnie w tej walce. Dokładnie tak, w tak młodym wieku dość łatwo się, kolokwialnie mówiąc, podpalić i potem tego tlenu może troszeczkę zabraknąć w kolejnych rundach. Troszkę uspokoiła się nam ta walka. Mocny low kick na łydkę w wykonaniu Adriana Kucypery. Tak jest, coś, na co warto, odczuł troszeczkę. coś na co warto zwrócić uwagę ze strony Adriana, to zmiany pozycji. Raz w pozycji mańkuta, raz w pozycji zawodnika praworęcznego. Ładna próba backfistu ze strony Sebastiana. Widać, że dość szeroki wachlarz stójkowych technik posiada zawodnik z Tychów. Ponawia próby kopnięć na łydkę Adrian Kucypera. Tu już chyba drugi raz próbuje Sebastian takiego półobrotowego kopnięcia. Na razie obie próby niecelne. To kopnięcie kosztuje bardzo dużo energii. Mój trener Patryk Żydek zawsze powtarza, że to kopnięcie warto spróbować raz na rundę. Ono albo wyjdzie, albo nie. Później nie warto tej energii tracić. Teraz mocna wymiana przy siatce i kolejna próba sprowadzenia ze strony Adriana Kucypery. Znowu ładnymi defensywnymi zapasami pracuje Sebastian. Ciężko go wywrócić, pracuje tak zwanym overhookiem. Te zapasy przy siatce to jest taki element walki dość specyficzny, mianowicie dla widzów, szczególnie tych nieszczególnie wprawionych, element najnudniejszy, a dla zawodników najbardziej męczący. Przed chwilą Sebastian trafił chyba kolanem, co na pewno odczuł Adrian. Myślę, że Sebastian powinien wstawać do góry i próbować w stójce dokończyć dzieła zniszczenia. 5 sekund do końca, zawodnicy chyba już... Tak jest, nic tutaj się nie zmieniło. Czekamy na rundę drugą. Walka semi-pro, więc ta pierwsza runda dość szybko nam zleciała, bo tylko 3 minuty. Ciekaw jestem, jak kondycyjnie będzie to wyglądało w drugiej rundzie, no bo poszli piecem i dali z siebie niemalże 100%. Zerkam sobie właśnie na narożnik Sebastiana, który dość ciężko oddycha. Wydaje mi się, że Adrian zachował troszeczkę więcej sił, no ale zobaczymy, co będzie się działo, jak wybije gong do rundy drugiej. I to, o czym mówiliśmy, zawodnicy teoretycznie młodzi, mało doświadczeni, aczkolwiek pokazali już pełen przekrój MMA, stójkowe wymiany, ekwilibrystyczne techniki, zapasy ofensywne, defensywne, próby technik kończących, pełny wachlarz. Myślę, że dobra walka na otwarcie, żeby zachęcić widzów do wykupienia subskrypcji pay-per-view. Narożniki opuszczają już oktagon, zawodnicy gotowi i czas na drugie starcie. Coś niesamowitego. To był właśnie chyba ten pierwszy raz w rundzie drugiej i akurat trafiony. Coś pięknego. Piękna obrotówka. Coś niesamowitego. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy ona siadła gdzieś na tułów, czy siadła na głowę. Zaraz zobaczymy to wszystko w powtórce. Nie, zgasił piętą. Chyba tak, zahaczył o brodę tutaj rywala i
Fadra jak rażony piorunem Adrian. Bardzo przytomne zachowanie sędziego, tutaj dobijanie nie było potrzebne. Dokładnie tak, pamiętajmy zresztą, że to jest walka semi-pro, więc tutaj można chłopakom oszczędzić trochę zdrowia i troszeczkę walki przerywać szybciej. Sebastian stoi z rozłożonymi rękami i zbiera splendor i podziw bijący z trybun. W drugiej rundzie Sebastian Chrobot! Zapraszamy sponsora tej walki, pana Przemysława, do wręczenia pucharu.